Awˉbaˍdiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ to ehˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve lehˬ, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ leh Yoˇsehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ miˍ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ lehˬ, goˉ lehˍ ve mvuhꞈ htaꞈ toꞈ baˬ ve hk'e, yawˇ hui lehˬ Iˉsawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve, hpehꞈ k'ai chehˇ sheˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ ve le. Nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ ve, nyi ma hpehꞈ bawˬ jaˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la ve pa taw, ha pa shehˆ maˬ teˇ maˬ ve 31, 31, 21 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ la chehˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, teˇ nyi teˇ nyi taˆ la chehˇ ve sha taˇ nyi k'o, teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve le, hpehꞈ bawˬ jaˇ law. Hk'e k'o, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceh tiˉ nyi ma mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ-aw laˇ k'o k'o maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve law. Hk'e k'o, hpehꞈ chehˇ ve maꞈ hk'e ve le, shoꞈ shaꞈ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve le, ပဋိပက္ခ အကြမ်းဖက်ခြင်း k'oˆ ve chi teˇ g'uiˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ceh tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ law le. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ law. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mvuhˇmiˬ yaˇ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ kaˬ lo hpehꞈ ve maˇ heˆ law. A sho-eˬ Liꞈ hpu co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ maꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ, shoꞈ shaꞈ tuˬ ve, peuˬ taˆ tuˬ ve, bawˆ daꞈ, chaw daꞈ, tiˇ pehˍ daꞈ, fawˉ mehˍ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ pa taw leh, hkaˍ maˇ law law ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpawˇ lo a shu teˇ hpaˍ chi mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ le k'o k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Ponˬ laˬ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Shaˍlaˍ Naˍtanˍ leh yawˇ awˬ to prophet Haˍbaˍkuˆ liꞈ aꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi yawˇ ve chaw ceuˬ lonˉ awˬ hk'oˆ lo fawˉ ve mehˍ ve chi taw taw g'a hkanˍ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ ve laˇ, maˇ kaˇ ve laˇ, maˇ te laˇ g'a ve laˇ k'oˆ leh, le prophet Haˍbaˍkuˆ chi G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo hk'an taˍ ve, na nyi hkawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ le yawˬ piˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui g'a heˆ taˍ-oˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw k'ai taˍ ve le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o k'o, fawˉ ve mehˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, prophet Awˉbaˍdiˆ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ-aw law. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet le tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Awˉbaˍdiˆ kaꞈ ca chehˇ maˇ g'a nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo peꞈ hkoˇ-e law. Peꞈ hkoˇ-e law law kuˬ hkehˍ chehˇ-aw law. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve awˬ lawn shaˍ teˇ shaˍ dawˇ nyi ve, g'aw nyi ve, shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Haˍbaˍkuˆ hk'a shuˍ teˇ hkui teˇ hkui aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le. Le, chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ k'ai tuˬ ve laˇ, hk'aˬ maw maw hpehꞈ tuˬ sheˍ ve le. A shu ca ga la tuˬ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e caw caw chi ve hpehꞈ tuˬ leh hk'aˬ htaˇ peu-eˬ tuˬ ve ceˇ le k'oˆ ve, Haˍbaˍkuˆ hk'e yoˬ leh ngaˬ hui kaꞈ na nyi chehˇ-aw law. Na nyi na nyi leh peu-eˬ tuˬ ve laˇ, hk'aˬ htaˇ leh haˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ le k'oˆ leh awˬ hk'e a ma te le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo a naˬ hpehꞈ jaˇ-aw law. Teˇ nyi teˇ nyi sha taˇ maˇ nyi k'o nyi cawˇ nyi k'o sha taˇ k'awꞈ nyi k'o nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ a jaˇ. Zuhꞈ maˇ mehˍ ve, caˇ maˇ mehˍ ve, yaꞈ shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve pa taw le, nyi ma shiˍ chi a naˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ-aw law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw law vaˬ. Chi hk'e ceh maˇ baˬ taˍ law. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ga piˇ taˍ le, hk'aˬ hk'e ve tawˇ htaꞈ yaw piˇ taˍ le, hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ le k'oˆ ve chi le, prophet Awˉbaˍdiˆ liꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ g'a yuˬ hpehꞈ-aw law. Chi hk'e ceh tiˉ G'uiˬsha maˇ baˬ laˇ taˍ law k'oˆ ve chi le, awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, prophet Awˉbaˍdiˆ ve liꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo, prophet awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ ngeh jaˇ ve prophet liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, ka naˉ uiˍ ve teˇ hkanˇ ceh cawˬ ve le. Lehˬ, hk'e k'o, prophet Awˉbaˍdiˆ liꞈ ve chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu teˇ k'o nyiˇ taw e ceh yoˬ. Teˇ chi suhˍ hk'e ceh le. Yawˇ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, hk'e k'awꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chi shuˍ daꞈ law, caˇ shuˍ daꞈ la law le. Shuˍ daꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh ponˬ piˇ taˍ ve le k'oˆ ve chi, raˍzaˍvaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi-a veuˬ. Prophet Haˍbaˍkuˆ, prophet Awˉbaˍdiˆ ve awˬ co-e htaˇ, Eˇdonˍ mvuhˇ miˬ htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha aˬ ma te leh suhˉ jehˬ ve leh naˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve hk'aw lo, Eˇdonˍ mvuhˇ miˬ htaꞈ awˬ uˉ tcuh te leh uˉ peunˍ chehˇ ve, nyi ma uiˍ chehˇ ve chi a shu le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25 te leh ka naˉ uiˍ ve 36 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. A shu ve awˬ lawn le k'oˆ k'o, Iˉsawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve law. Iˉsawˇ ve awˬ lawn aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ, Iˉcaˆ leh Reˍbeˍkaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi, Reˍbeˍkaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ paw tuˬ ve a hkaw anˬ maˇ g'a ve pa taw leh, Iˉsawˇ, Iˉcaˆ chi G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, a shaꞈ awˇ chi htaˇ G'uiˬsha chi yawˇ nyi yaˇ htaꞈ yaˇ piˇ ve, g'a ve yaˇ ehˉ chi g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo htaˇ kaꞈ taˍ leh maˇ hawˍ daꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˬ k'aw cawˬ law. Leh hteˇ daꞈ ve, a ma pa taw le, teˇ g'aˇ cawˬ, le, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ g'aˇ gaˇ ve, hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu awˬ viˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, awˬ viˉ lonˉ chi awˬ hk'e awˬ nyi paˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a te ve k'oˆ ve, Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ chi hk'e k'awꞈ caˉ leh nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngeh chaw g'a k'oˆ k'o, Iˉsawˇ lehˬ awˬ pa Iˉcaˆ geh lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ le, yawˇ caˇ gaˇ jaˇ ve, yawˇ dawˇ cawˇ ve nawˆ shiˍ awˬ chiˇ g'uiˬ teˇ hkehˇ te leh awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ geh le awˬ pa ve awˬ shinˉ htaꞈ pa yuˬ taˍ ve, g'a ve awˬ shinˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ chi htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ law. Oˇ peˬ hk'aw htaˇ kaꞈ maˇ cawˇ daꞈ maˇ hawꞈ daꞈ k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ hkui hteˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi yawˇ htaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve chi raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ-a. Ka naˉ uiˍ ve 36 awˬ hk'aw lo gaˬ ve nyi teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 36 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve Iˉsawˇ awˬ co-e htaˇ, Iˉcaˆ lehˬ suh ve yoˬ. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsawˇ lehˬ, le, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw htaˇ, Hkaˍnanˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ-a law. Yawˇ chi paw sha jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo cawˬ ve ceˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ kaꞈ paw sha ve hk'e le, Yaˍkoˆ kaꞈ paw sha jaˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsawˇ lehˬ, le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ geh te caˇ te leh yawˇ pehˬ tawˆ-e ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve. Pehˬ tawˆ-e leh hk'aˬ kaˬ lo k'awꞈ k'ai le k'o, miˬguiˬ le, miˬguiˬ teˇ kaˬ miˬ tcuhˉ teˇ maˬ yawˇ leuˆ yuˬ ve ceˇ. Miˬ tcuhˉ oˇ ve htaꞈ Iˉsawˇ chi leuˆ yuˬ leh, Iˉsawˇ teˇ caˇ Eˇdonˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve k'o, Yaˍkoˆ teˇ caˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve hk'e le, Iˉsawˇ teˇ caˇ Eˇdonˍ chaw ceuˬ chehˇ kuiˬ, Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ chi oˇ kaˬ lo gu gawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇdonˍ jawˇmawˇ hpehꞈ ve lehˬ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ hpaˇ hk'e cawˬ Eˇdonˍ jawˇmawˇ chi nyi ma uiˍ jaˇ law le. Nyi ma uiˍ jaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi ma uiˍ le k'o k'o, kanˇ paˆ htaꞈ nyi ma uiˍ law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ miˬguiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi shehˉ teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ jaˇ law Eˇdonˍ jawˇmawˇ lonˉ chi le. Yaꞈ pa taw leh yawˇ lehˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ jaˇ hpawˇ lo laˇ ve teˇ g'uiˬ k'oˆ-a ve le. Haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ shiˍ teˇ shiˍ te leh kawˍ taˆ ve naˉ, laˇ ve kawˍ taˆ ve hk'aw teˇ shiˍ a laˬ mvuh ve ceˇ, teˇ hk'aw teˇ hk'aw ve naˉ, laˇ ve lonˉ kawˍ taˆ ve. Chi pa taw yawˇ ve mvuhˇmiˬ chi daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ ehˉ tehꞈ yawˇ shawˍ chehˇ ve. Hk'aˬ ve canˇ paˍ ca bawˆ la kaꞈ ca bawˆ la, yawˇ ve mvuhˇmiˬ chi a ma te le, le, awˬ jaˇ paˉ lo laˇ ve hk'e taw k'oˆ-a pa taw, suhˍ ha peˍ hk'e taw mvuh ve laˇ ve lonˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ ca bawˆ la g'a maˇ g'a k'oˆ leh yawˇ chi nyi ma uiˍ jaˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve, miˬguiˬ hawˉ lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ceˇ nyi pa taw myaˇ le, shi shehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ hpaˍ te leh kaꞈ g'aˇ hteꞈ nyi ma uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ nyi gaˬ leh, le Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ shiˍ veu laˇ leh, Hkaˍnanˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh awˬ hk'e, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai te teˇ naˇ, Yaꞈ sheh htaˇ Iˉsawˇ yawˇ ve Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ ve miˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo a ceˇ ceh miˬguiˬ ehˉ ceh awˬ hk'aw maˇ loꞈ e awˬ caˇ paˇ ceh hpaˍ k'ai tcuh k'oˆ kaꞈ, Eˇdonˍ jawˇmawˇ chi a ciˉ kaꞈ maˇ hpaˍ. Oˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ leh maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ naˆ k'oˆ ve. Teˇ chi a pa taw leh nyi ma zuhˆ jaˇ ve ceh laꞈ shuˍ k'o G'uiˬsha Iˉsawˇ meh aˬ ma te leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve Yaˍkoˆ aꞈ ngaˬ ve chaw ceuˬ lonˉ a shiˍ k'ai tuˬ ve ceh kaꞈ hkui piˍ maˇ naˆ tcuh ve beuꞈ jaˇ ve law k'oˆ ve G'uiˬsha chi. Choˬ kaˬ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ te leh Iˉsawˇ chi yawˇ ve Eˇdonˍ chaw ceuˬ jawˇmawˇ lonˉ teˇ hpaˍ chi aˬ ma te leh k'oˆ k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, a shu ca bawˆ la kaꞈ lehˬ bawˆ la maˇ g'a. BC suhˍ ha shehˆ chi hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ponˬ laˬ htaˇ teˇ geh chi haˉ kaꞈ pehˬ tawˆ la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ g'aˇ hteꞈ ca tawˍ daꞈ la ve le. Ca tawˍ daꞈ la ve k'oˆ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ aꞈ heuˆ gaˇ meh miˬguiˬ Eˇdonˍ chaw ceuˬ g'awˆ tiˍ taˍ ve, sheˉ lai chehˇ ve, nyi ma uiˍ chehˇ ve miˬguiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ heuˆ gaˇ pa taw, teˇ hkui teˇ hkui canˇ paˍ teˇ hpaˍ ca tawˍ daꞈ la ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ ve leh Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ ca tawˍ daꞈ la ve ceˇ. Oˇ kaˬ lo laˬ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ bawˆ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'aˇ ve naˉ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ g'aˇ ve ceˇ, Eˇdonˍ jawˇmawˇ lonˉ chi. Hk'e te leh Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ceh teˇ pawˆ meh, yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu lehˬ, eˍ ni chi mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve teˇ hpaˍ pehˬ piˇ a leh awˬ hk'e, oˇ ve awˬ g'aˇ laꞈ caˉ awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ bawˆ piˇ ve tawˍ daꞈ piˇ ve. Bawˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpeh g'a ve teˇ hpaˍ k'o hk'e, aˬ ma k'awꞈ te leh k'oˆ k'o, fawˉ mehˍ piˇ ve le, g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve yuˬ tiˍ leh toˆ paˇ te tcuh naˉ awˬ ceˬ te tcuh ve. Yawˇ hui ve hpeh g'a ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te k'o, laꞈ suhˍ k'uˉ awˬ tcuhˇ tcuhˇ leh awˬ tehˬ tehˬ laꞈ suhˍ k'uˉ teˇ hpaˍ k'ehˆ baˬ piˇ ve, awˬ guiˬ k'uˉ teˇ hpaˍ hk'ehꞈ baˬ piˇ ve, mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ k'ehˉ tawˆ piˇ ve k'oˆ ve laꞈ za va awˬ hk'aw lo, nyi ma uiˍ jaˇ ve Eˇdonˍ jawˇmawˇ lonˉ ve taˇ heꞈ htaꞈ a shu g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Eˇdonˍ jawˇmawˇ lonˉ chi Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui bawˆ piˇ pa taw, yawˇ ve chaw ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui fawˉ mehˍ piˇ pa taw leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˍ k'ai chehˇ-oˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo loꞈ la yoˬ maˇ mawˬ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ ha lehˬ chehˇ ve ceˇ laꞈ sheh htaꞈ leh, G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve choˬ kaˬ lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaˬ lo a shu hk'anˇ chehˇ le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'anˇ ve, G'uiˬsha nawˬ maˇ mawˬ ve laˇ, G'uiˬsha nawˬ maˇ kaˇ ve laˇ. Nawˬ ve chaw ceuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Eˇdonˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, Eˇdonˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ maˇ te laˇ g'a ve laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Awˇbaˍdiˆ kaꞈ nyi ma shiˍ peꞈ hkuˇ chehˇ-oˬ law. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi Awˇbaˍdiˆ teˇ caˉ te leh, Eˇdonˍ jawˇmawˇ lonˉ leh Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ yaw tcuh k'o, maˇ maw maw Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ chi cawˬ k'ai yaw aˉ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ tuˬ ve ceˇ. Cawˬ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ za va teˇ taw awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha chi nyi ma uiˍ jaˇ ve, hkui jaˇ ve, caˇ muiˬ jaˇ ve Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ, Eˇdonˍ jawˇmawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh suhˉ jehˬ piˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh ciˍ yanˍ piˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ tuˬ le k'oˆ ve awˬ leh meuˇ hpawˇ k'o ngaˬ hui aˬ mvuhˇ teˇ hkui k'o awˬ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh yuˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hk'aˇ k'ai taˍ ve, g'a shiˍ taˍ ve laꞈ za va nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi hk'e le ve jawˇmawˇ kaꞈ G'uiˬsha meh aˬ ma te teh ve le. G'uiˬsha hpanˍ ve miˬguiˬ maˇ heˆ laˇ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ poˬ hpeˇ poˬ la awˬ kaˬ lo mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ awˬ kaˬ lo miˬguiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ maˇ heˆ laˇ. Aˬ ma te leh G'uiˬsha meh chi hk'e le ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ chehˇ ve le. Yawˇ leuˆ yuˬ-a ve yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ ma te leh G'uiˬsha chi tuꞈ hkanˍ tcuh chehˇ ve le, fawˉ mehˍ tcuh chehˇ ve le, suh tcuh chehˇ ve le k'oˆ ve chi, laꞈ za va geh teˇ geh yaꞈ nyi hk'a gaˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma shiˍ poˆ tawˆ chehˇ cawˬ law. Hkanˍ caˇ jaˇ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˇbaˍdiˆ ve awˬ co-e hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ co-e awˬ yanˇ hk'a gaˬ chi hk'e te leh k'oˆ kuˬ hk'anˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Shawˉ peuꞈ shawˉ haˉ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ to k'ai leh shu geh teˇ geh loꞈ-e leh maˇ kuˬ hkehˍ g'a k'oˆ chehˇ htawˇ, ngaˬ hui ve teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha Haˍbaˍkuˆ hk'e teˇ nyi le le na chehˇ-aw law. Hk'aˬ htaˇ peu-eˬ tuˬ ve le. Hk'aˬ htaˇ leh ponˬ laˇ tuˬ ve le. A shu ca gaˇ la tuˬ ceˇ le. Maˇ heˆ leh, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ la gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lonˉ ma aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lonˉ ma htaꞈ ngaˬ te gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'aˇ tuˬ yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ prophet Awˇbaˍdiˆ k'oˆ ve, Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, oˇ ve naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve chi a shu te laˇ k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ suhˉ jehˬ laˇ ve pa taw leh, a shu ceh tiˉ g'aˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ g'aˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ tuˬ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ pa taw ceh tiˉ hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ lonˉ ma te leh, awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ lawn chi a ma le tehꞈ k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ g'a pawˇ daꞈ ve yoˬ. ပူးပေါင်းခြင်း, G'uiˬsha leh chaw yaˇ pawˇ daꞈ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ chawˇ te daꞈ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ naˍ uˉ te daꞈ ve k'oˆ ve g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha leh chaw yaˇ pawˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ pawˇ daꞈ ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Aˬ htoꞈ ma pawˇ tcuh gaˇ leh k'o, nyi ma shiˍ pawˇ tcuh gaˇ ve ceˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi nyi ma htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve liꞈ hpu piˇ awˬ hk'aw lo laˍ zaˍ vaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ hpfuhˆ chehˇ ve awˬ yanˇ, liꞈ prophet Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'aˬ paˆ hpfuhˆ le nyi ma, Baˍlaˆ g'uiˬsha, Aˍshaˇtaˍrehˆ g'uiˬsha ma, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ chehˇ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo canˇ paˍ a shu laˬ le k'o, k'awꞈ g'a heh jaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ ve law. Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ laˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, gaˬ laˇ-oˬ, gaˬ laˇ-oˬ. Nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ nyi canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ heh jaˇ, ngaˬ hui ceh tiˉ laꞈ caˇ maˇ cawˬ tawˍ daꞈ maˇ g'a k'oˆ kuˬ kehˬ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, nawˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'e te ga laˇ tuˬ le ceˇ. Hpfuhˆ ve k'oˆ ve awˬ to hpfuhˆ ve maˇ heˆ, nyi ma shiˍ hpfuhˆ k'oˆ ve law le. Nawˬ hui hpfuhˆ chehˇ ve hk'e Baˍlaˆ g'uiˬsha hpawˇ hpfuhˆ chehˇ ve chaw paˇ hpfuhˆ k'o, lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha hpawˇ lo nyi ma k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh teˇ geh, Saˍmo-eˍlaˆ geh teˇ geh, lehˬ yawˬ ehˉ htaꞈ tiˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ leh, G'uiˬsha geh lo aˬ htoꞈ ma te leh k'o bon lawˬ ve le. Bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˆ la chehˇ ve Hpiˇliˇpiˆtiˆ chaw maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ piˇ leh hk'a peu-eˬ hpaw-e ve, a shu g'aˇ le, G'uiˬsha g'aˇ ve. Choˬ kaˬ lo nyi teˇ yanˇ htaˇ nyi ma shiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ ve k'oˆ ve le, maˇ yaꞈ law. Awˬ caˇ maˇ cheˆ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ cawˇ law. Awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'aˇ hteꞈ lawˬ cawˇ law. Awˬ yanˇ maˇ ca ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ cawˇ law. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui cawˇ law. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ law. G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ yuˬ laˬ cawˇ ve tanˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, shehˍ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'e ve le, caˇ tuˬ ce ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ caˇ tuˬ ce, e ponˬ la ve caˇ tuˬ ce ve awˬ yanˇ kaꞈ shaˍ laꞈ lawˉ k'o le, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve chaw ve awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ bon teˇ k'o tuˉ e mui leh lawˬ chehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha geh maˇ gaˬ piˇ lawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh nyi ma shiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Caˇ tuˬ ce ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh lo chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve hkui paˇ lo laˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ yuˬ laˬ tuˬ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi, chiˇ aꞈ piˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e htehˇ leh aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, G'uiˬsha ve sha hpawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ laˇ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ heˆ maˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ G'uiˬsha leh pawˇ daꞈ htehˇ leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve chi a hk'e le maˇ heˆ lawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi teˇ tcuhˉ hpehꞈ la ve February ha pa 1 nyi aꞈ te leh yaꞈ nyi 21 nyi hk'a gaˬ, baˬ shaˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ceh tiˉ bon lawˬ ve maˇ heˆ lawˬ. Buddha kaꞈ lawˬ chehˇ ve, Muslim kaꞈ lawˬ chehˇ ve, Hindu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ lawˬ chehˇ lawˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, piˇ chaw a hpaweh chaw teˇ caˇ g'a shiˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ maˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ k'oˆ leh cuˇ chehˇ ve hpaꞈ toˍ lonˉ cawˬ ve k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ le shiˍ ve. Hpaꞈ toˍ lonˉ oˇ ve chi tawˇ teˇ hkawˇ yaw ve tehꞈ g'a shiˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma yaw ve ceˇ le k'o, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpaˍ ve awˬ yanˇ htaˇ le, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ peu htaꞈ hta taˍ leh htawˇ a leh aˬ miˍ tuˉ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve boˆ a leh le. Chaw ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ, teˇ g'aˇ le shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve chi a shu mawˬ leh k'o, hpaꞈ toˍ lonˉ ve chi shiˍ ve ceˇ mawˬ naˉ. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, oˇ hk'e taˇ heꞈ taˇ te k'oˆ piˇ k'oˆ ceˇ, taˇ te k'oˆ piˇ k'oˆ ve ceˇ oˇ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ te oˇ ve taˇ te k'oˆ piˇ k'oˆ ceˇ, miˬguiˬ peu hk'e hta leh aˬ miˍ tuˉ leh bon lawˬ ve taˇ te k'oˆ piˇ k'oˆ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te le le, ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a k'oˆ piˇ k'oˆ ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi a te hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi Kaˍliˇ mvuhˇ miˬ, Kaˍliˇ venˇ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ caˉ te leh hehnˇ chaweh g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi tawˆ la ve chi k'oˆ ve, chi ngaˬ hui g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve sha tanˇ chi ve awˬ cawˇ ve naˍ maˇ cawˇ ve naˍ heˆ kaꞈ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon chi awˬ lonˉ maˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui te cawˇ ve chi awˬ pon la caˇ kaꞈ ngaˬ hui te ve, chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui te ve la tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh te tuˬ ve kanˉ chi ve G'uiˬsha maˇ mawˬ ve laˇ. 11 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve le awˬ tawˉ ehˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha le daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ nyi chehˇ ve ceˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve G'uiˬsha shiˍ a ve ceˇ. Ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh lo maˇ maˇ awˬ yanˇ yuˬ ve teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ k'oˆ, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ te caˇ maˇ k'oˆ bon lawˬ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e le maˇ heˆ law. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ aw law. Ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo G'uiˬsha ciˉ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ geh paw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi G'uiˬsha te laˇ g'a aw law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le, sha taˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ le. Hkanˉ chaw teˇ hpaˍ maˍ bawˆ e yoˬ te ve teˇ yanˇ htaꞈ maˇ te le. A shu yawˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ hpehˇ tehꞈ leh maˇ te le. Bon g'aˇ hteꞈ lawˬ lawˬ leh teˇ g'aˇ hpaˇ k'awˇ ji ve ca leh, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui ve uniform veuꞈ a leh a maˇ te le k'oˆ k'o, hkaˇ maˇ saˍ lonˉ awˬ hk'aw lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve law le. Chiˇ mvuh taˇ htaˇ leh k'oˆ e ve teˇ ceuˬ te ve law. Chi ve chi a hk'e le maˇ heˆ law. G'aˇ chehˇ aw law vaˬ. A shu g'aˇ ve le, G'uiˬsha pa taw leh g'aˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi sheˍ le, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ehˉ 45 awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ teˇ paˉ hpawˇ lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ pawˆ lo, Gawˇliˇyaꞈ lo Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ paˉ lo chehˇ ve, Daˍviˆ ehˉ laꞈ sheh hk'aw lo a ma cawˬ leh laꞈ caˉ hawˉ ma ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, Gawˇliˇyaꞈ laꞈ sheh hk'aw lo laꞈ caˉ a ma cawˬ leh aˉ htawnˍ cawˬ ve geh cawˬ ve, awˬ to awˬ hk'eun hk'aˇ oˉ k'oˍ te leh mvuhˇ hkui sheh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ beh ve, henˇ jaˇ ve awˬ hk'eun hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Daˍviˆ kawˆ aw laˇ maˇ kawˆ. Aˬ htoꞈ ma te pa taw le k'o k'o, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ ca tawˍ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, i jaˇ ve Daˍviˆ ehˉ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve hawˉ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi piˇ a ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Daˍviˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ aˉ htawnˍ leh geh teˇ hpaˍ pfuhˇ veu laˇ leh ngaˬ geh lo laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Daˍviˆ chi pawˇ daꞈ ve, pawˇ daꞈ leh Gawˇliˇyaꞈ geh lo ca tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ ve yoˬ. Nyi a nyi, haˉ pui shiˍ ehˉ teˇ shiˍ a pa taw g'aˇ ve le. Anˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Aˉ to G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ kaˬ lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ pawˇ daꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve le, hk'a dehꞈ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui shiˍ a ve, ngaˬ hui puiˉ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve aˬ suhˉ aˬ shaˆ teˇ hpaˍ pa taw maˇ g'aˇ-oˬ k'oˆ ve pa taw pawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ awˬ lawn k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui nyi ma g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ ve aꞈ tawˍ taˍ maˇ g'a, teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a, hpehꞈ k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ htawˇ shoꞈ shaꞈ kaꞈ yawˇ hui hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh, Daˍviˆ hpawˇ lo chehˇ leh g'a ga tawˍ daꞈ laˇ ve hk'e g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ pon lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yuˬ tiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ma le tehꞈ k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e shiˍ hpehꞈ le. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cuˇ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve teˇ law teˇ law te Liꞈ hpu hk'aˇ te leh tehˆ maˍ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ hui g'a shiˍ awˬ lawn. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui aˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ lawn k'o kaꞈ ma te Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, raˍzaˍvaˍ teˇ taw teˇ taw teˇ taw peuˬ teˇ taw teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi tawˇ yaw chehˇ law. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw cawˇ lawˬ. Ngaˬ hui maˇ liˇ laˬ k'o, ngaˬ hui maˇ g'aw k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ hpehꞈ taˍ le. K'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ cawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Facebook hk'aw lo nyi a nyi, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. Chi teˇ nyi k'o, chi teˇ moˍ laˬ tuˬ ve ceˇ mehˍ, oˇ ve teˇ moˍ k'o chi hk'e gu a ve ceˇ mehˍ, maˇ maw maw yaˇ hk'aw lo gaˬ la ve ceˇ mehˍ, awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la ve ceˇ mehˍ, sha tiꞈ te leh gu faˍ ceˇ mehˍ, gu mehˍ mehˍ k'oˆ ve chaw a shu le k'o, tawˇ hkawˇ chi chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a ma le. Ngaˬ nawˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ chi yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hk'a shuˍ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 17, 25 awˬ hk'aw lo a shu ve awˬ lawn leh k'o Daˍviˆ ve. Daˍviˆ chi jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, jawˇmawˇ hpehꞈ la ve awˬ nyi a te leh awˬ hk'e a shu g'a kaˇ leh k'o, jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve. G'a kaˇ ve pa taw leh Daˍviˆ geh lo laˬ leh ca bawˆ la ve yoˬ. Bawˆ tuˬ awˬ pon laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Reˍhpeˍ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo gaˬ ve. Daˍviˆ chi yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shu htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve ngaˬ ca tawˍ daꞈ tuˬ gaˬ la chehˇ ve Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ g'a tawˍ daꞈ tuˬ laˇ? Ngaˬ g'a k'ai leh g'a bawˆ tuˬ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha na ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ca bawˆ e loˬ. Nawˬ g'aˇ tuˬ yoˬ. G'aˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha leh Daˍviˆ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve chaw kaˬ lo awˉ lawˉ peu teˇ taw, Daˍviˆ lehˬ k'ai ve yoˬ. K'ai leh Hpiˇliˇtiˆ chaw leh tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, te luˬ te sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ ve teˇ taw, nyiˇ taw teˇ taw teˇ pawˆ Daˍviˆ lehˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ laˬ ve. K'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍlaˆ Peˍraˍziˍ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la ve. Teˇ pawˆ Daˍviˆ chi a ma te k'o a shu htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ leh k'o G'uiˬsha tawˇ, G'uiˬsha-oˬ, Baˍlaˆ Peˍraˍziˍ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ laˬ-oˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ g'a bawˆ daꞈ tuˬ laˇ? G'uiˬsha tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ bawˆ g'a bawˆ daꞈ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw kaˬ lo chehˇ taˍ leh hteˇ leh taˇ ca bawˆ e ceˇ. Mehˍ le, maꞈ htaꞈ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi tawˇ yaw chehˇ ve. Chaw kaˬ lo chehˇ taˍ leh hteˇ leh te taˇ ca bawˆ e. Yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ leh, pfuhˇ ceˬ cawˬ kuiˬ hkuiˉ poˍ lo ca bawˆ e loˬ. Pfuhˇ ceˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ-oˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, chi leh Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ nawˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'ai chehˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'o, a shu tawˇ yaw chehˇ le k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve. Maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve. G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve chi a shu kaˇ le k'o, Daˍviˆ kaˇ ve. Daˍviˆ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ teˇ naˍ htaˇ teˇ k'awꞈ k'ai ca bawˆ e k'oˆ pa taw, hteˇ ca bawˆ e ve g'a ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ bawˆ tuˬ laˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, hteˇ leh taˇ k'ai. Teˇ paˉ awˬ le cawˬ leh awˬ hk'e ca hpfuhˆ bawˆ e k'oˆ pa taw, teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ leh k'ai ca bawˆ e teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Daˍviˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh bawˆ piˇ pa taw, g'aˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo gu a laˇ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve ha kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, kawˆ jaˇ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ ve, Daˍviˆ teˇ k'o G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ pa taw leh g'aˇ ve maˇ k'oˆ law. Daˍviˆ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ, G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve iˉ kaˆ hk'a shuˍ, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ ve ceˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi iˉ kaˆ hk'a shuˍ, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ ve pa taw Daˍviˆ chi g'aˇ ve k'o, a pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi g'aˇ tuˬ ve laˇ, shu e tuˬ ve laˇ, ponˬ e tuˬ ve laˇ, Koˍviˆ a naˍ hk'a shuˍ teˇ hk'awꞈ ma yuˬ k'ai tuˬ ve laˇ. Chi hk'e te na nyi chehˇ ve, a shu teˇ g'aˇ ca hkaˆ maˇ g'a tuˬ e le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ a tcuhˉ tcuhˉ a yiˇ taˇ teh. Lehˬ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le, Facebook hpaw piˇ a k'o, teˇ nyi teˇ nyi taˆ la ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, 10 g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, oˇ ve a te leh ngaˬ hui g'aˇ yiˍ chehˇ ve dawˇ law chehˇ ve Liꞈ hpu a k'o maˇ g'aw. Te te leh hk'e a ma te leh internet line teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ cheˆ piˇ a k'o, chaw g'uˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ sheˍ. Teˇ chiˉ kaꞈ a kaˇ awˬ lawn, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ lehˬ hpehꞈ bawˬ a laˇ ve k'awꞈ pawˆ nyi ma shiˍ k'awꞈ pawˆ hkuˇ a laˇ ve, teˇ pawˆ k'awehˇ teˇ hpaˍ, Daˍviˆ hk'a shuˍ te cawˇ law. G'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ law na cawˇ law. G'aˇ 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 htiꞈ g'aw cawˇ law. Oˇ hk'e htaˇ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ chehˇ ve a hpeꞈ chi ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le. Tawˇ naˇ ve liꞈ 21:15 awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve law k'o, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi g'a ha lehˬ tuˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o nyi ma g'a luˬ tuˬ k'oˆ ve. Yaˇ pa taw leh ngaˬ hui te ve hteˇ ve cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na cawˇ law, law na cawˇ law, law haꞈ cawˇ law, awˬ yanˇ shaˍ piˇ k'o shaˍ ngaˬ hui chi G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ maˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, veuꞈ deh ve teˇ yanˇ htaˇ, huˉ yeˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ la ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ g'a la ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw chehˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ceh tiˉ G'uiˬsha chi maꞈ hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ ve maˇ heˆ law vaˬ. Ponˬ laˬ ve chaw ceuˬ lonˉ ve raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ chehˇ-aw law vaˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, lehˬ k'awˇ pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 12, tuꞈ chehˇ kanˍ chehˇ ve haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha dawˇ nawˇ chehˇ-aw ceˇ. Yawˇ hui ve kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ leuˬ. Yawˇ hui htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ ciˍ yaˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. A ma pa taw le, fawˉ ve mehˬ ve dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hpawˇ chehˇ leh g'a tcuh laˇ tuˬ le k'oˆ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, Awˉbaˍdiˆ liꞈ ka daˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 3 te leh 7 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawehˉ 3 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve caˆ muiˬ puiˉ ve nyi ma lehˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ heˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ haˉ pui yuˬ te taˍ ve taꞈ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, nawˬ ve yehˬ lehˬ mvuh jaˇ ve hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. A shu ngaˬ htaꞈ g'awˬ ce laˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ nawˬ hk'a nawˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ htaꞈ aˉ ceˬ hpui hk'a shuˍ mvuh jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo te taˍ leh, aˉ ceˬ hpui hk'a shuˍ mvuh jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo te taˍ leh, meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve htawˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ g'awˬ ce tuˬ yoˬ ceˇ. A shu htaꞈ k'oˆ piˇ ve leh nyi ma uiˍ chehˇ ve Eˇdonˍ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ ve le. G'uiˬsha te luˬ tuˬ ceˇ, mvuh jaˇ ve aˉ ceˬ hpui hk'a shuˍ, mvuh jaˇ ve hk'aw lonˉ te ve htawˇ G'uiˬsha g'awˬ ce tuˬ ceˇ. Yaˇ pa taw leh a shu te tuˬ le k'o, a shu htaꞈ pa taw leh g'aˇ tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi hkawˇ teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ ve leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ leh, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve February ha pa te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hkui teˇ hkui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ leh g'a shiˍ hpehꞈ ve hk'a yoˬ. Aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ tiˉ tawˆ la k'o, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve g'a yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'aˇ htaˇ leh shonˇ htaˇ leh k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ lonˉ ma maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ caˉ daꞈ leh lawˇ lawˇ shehˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve, g'a tawˍ daꞈ ve awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ ve, g'a coˇ caˇ ve k'oˆ ve, lehˬ g'aˇ ve shonˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve pa taw, ngaˬ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ 14, ka naˉ ehˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh nyi k'ai ve teˇ yanˇ na, Moˉseˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve raˍzaˍvaˍ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ-aw law. Aˬ htoꞈ ma te le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Moˉseˍ chi shiˍ veu leh k'ai ve teˇ yanˇ na, miˇ gaˬ dawˇ laˇ ve leh awˬ hk'e, Baˍlaˆ Seˍhpoˇ venˇ awˬ kaˬ lo cawˬ ve lehˬ, Piˇtaˍhiˉraˆ k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo jehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ ve nyi ma htaꞈ heh piˇ ve k'o, heh piˇ ve nyi ma te leh nyi ma uiˍ ve hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a suh g'aꞈ yuˬ la ve, g'aꞈ yuˬ la ve hk'a shuˍ yawˇ hui ciˇ la ve iˉ mvuhˇ lawˬ hkawꞈ ha maˬ hk'a suh maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ ciˇ leh g'aꞈ yuˬ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma zuhˆ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve tuꞈ hkanˍ ve aꞈ, nyi ma zuhˆ jaˇ ve a shu le k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ a shu aꞈ deˇ ve le, Moˉseˍ aꞈ deˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ cawˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw lo ceh tiˉ suhˍ piˇ tuˬ ve laˇ k'oˆ leh Moˉseˍ aꞈ deˇ ve hkanˍ deˇ ve. Moˉseˍ yaw ve tawˇ hkawˇ chi cawˬ kaˬ lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve aꞈ peuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ 14 ehˉ 13 awˬ nyi sheˍ. Taˇ kawˆ, nyi ma yiˍ chaweh taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ hui hk'aˬ hk'e, nawˬ hui aꞈ G'uiˬsha nawˬ hui hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve law nyi taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ mawˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oˬ. Nawˬ hui te tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ. G'uiˬsha law nyi, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon le, k'awˇ e tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh kanˉ te laˇ chehˇ ve chi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ nyi le le chi hk'e ceh tiˉ yonˍ leh yuˬ k'ai chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ laˬ chehˇ ve sheh chiˉ teˇ shiˉ nyiˇ haꞈ pa k'awꞈ biˇ la tuˬ yoˬ law le. Oˇ pa taw Iˉdonˍ jawˇmawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te suhˉ jehˬ piˇ tuˬ le. Teˇ naꞈ htaˇ, Awˇbaˍdiˆ k'oˆ ve, suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e te suhˉ jehˬ piˇ tuˬ le k'oˆ ve nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Iˉdonˍ jawˇmawˇ lonˉ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ ce. Hk'aˬ hk'e te leh ciˍ yanˍ piˇ le k'o k'o, G'uiˬsha lehˬ Hkaˍlaˍdeˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ g'aˇ keu piˇ leh Iˉdonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ tcuh ce. Te lawˬ. Nyi ma teˇ maˬ Iˉdonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve laꞈ caˉ hk'a biˇ pfuhˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ Iˉdonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ ca bawˆ e tcuh chehˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ leh awˬ shiˉ awˬ kaˍ oˇ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai tcuh ve ce. Awˇ ma teˇ maˬ Iˉdonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉdonˍ jawˇmawˇ lonˉ g'a va chehˇ ve, cuˇ chehˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha lehˬ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ ve ce. Ngaˇ ma teˇ maˬ yawˇ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ Iˉdonˍ jawˇmawˇ maˇ daꞈ ve awˬ lawn shiˍ la ve pa taw leh, yawˇ maˇ daꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ hpeuꞈ tawˆ leh awˬ hk'e, Iˉdonˍ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ taˍ leh mvuhˇmiˬ kaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ Iˉdonˍ jawˇmawˇ g'aˇ va chehˇ ve taꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai piˇ taˍ ve k'o, ka naˉ uiˍ ve teˇ, ka naˉ ehˉ teˇ te leh awˬ lawn leh meuˇ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi chi hk'e te ciˍ yanˍ piˇ-aw law. Yaꞈ nyi chi ve htaꞈ hawꞈ daꞈ la chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha maˇ te laˇ-oˬ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha venˇbaˆ taˇ caˇ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui taˇ na nyi, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ-aw. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉdonˍ mvuhˇmiˬ leh Iˉdonˍ jawˇmawˇ lonˉ nyi ma uiˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ taw teˇ taw teˇ law teˇ law te leh, awˬ leh meuˇ mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ luˬ k'ai te luˬ te sheˆ piˇ ve, luˬ k'ai sheˆ k'ai htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yawˇ kanˉ te chehˇ-aw k'oˆ ve chi awˬ heˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, leh awˬ taw ehˉ 18 awˬ hk'aw lo shaˍ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ leh Yoˇsehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ miˍ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ lehˬ, Goˉlehˬ ve mvuhꞈ htaꞈ toꞈ baˬ ve hk'e, yawˇ hui lehˬ Iˉsawˇ leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ g'a teꞈ taˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ ce le. Teꞈ tuˬ ve maˇ heˆ ce. Pa taw le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te pa taw, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'e le g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te te peuˬ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi hk'e ceh tiˉ maˇ nyi taˍ law. Le, oˇ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, awˬ taw ehˉ 17 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ, Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve lehˬ, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ tuˬ leh, Yaˍkoˆ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ yoˬ ce le. Awˬ taw ehˉ 19 tehꞈ 21 hk'a gaˬ, G'uiˬsha maˇ daꞈ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ peuˬ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu kawˬ ve law. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ teˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ chi ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve shoꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ chi peuˬ taˆ ve mvuhˇ hk'awˇ duˬ te leh teˇ nyi teˇ nyi meh le, naˆ hoꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha te luˬ peuˬ laˇ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve awˬ suhˉ mvuhˇmiˬ chi G'uiˬsha k'awꞈ gu kawˬ laˇ tuˬ e laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ k'o le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ gu teh piˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve pa taw, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ teˇ piˇ G'uiˬsha k'awꞈ gu kawˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, g'a tuˬ hkanˍ chehˇ ve, g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve le, g'a suh k'ai chehˇ ve, awˬ suhˍ g'a sheˆ chehˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tuˇ chaw siˇ chehˇ ve, nyi haˍ hpaˆ laˬ-oˬ le, a shaꞈ tanˇ chehˇ ve law. Le chi hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve awˬ nyi htaˇ, hk'awꞈ nawˉ paˇ lo hpehꞈ aˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw k'oˆ leh a ma te le, k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ leuˆ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shu geh lo k'ai leh maˇ pawˇ g'a htawˇ, ngaˬ hui geh lo laꞈ caˉ maˇ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ piˇ maˇ g'a htawˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ leh, a shu yawˇ te g'a ve laꞈ caˉ teˇ maˬ chi a ma k'o G'uiˬsha geh lo g'aˇ hteꞈ pawˆ daꞈ tuˬ ve, g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ beh daꞈ tuˬ ve le. Yaˍkoˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ ve tawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ponˬ laˬ ve raˍzaˍvaˍ htaˇ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve, yaꞈ nyi kaꞈ kanˉ te chehˇ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve pa taw, hpehꞈ chehˇ ve maꞈ maˇ k'oˆ, hpehꞈ chehˇ ve shoꞈ shaꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le, nyi ma k'awˇ lehˬ lawˬ leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui awˬ chawˇ te leh, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha gu teh laˇ tuˬ ve awˬ suhˉ teˇ pawˆ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hawˉ lawˇ haꞈ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ.